Роберт Џьиба диит, дааӡеит Очамчыра араион Ӷәада ақыҭа. Данхәыҷыз аахыс иара изҳауан аԥсадгьыл абзиабара иуаны. Ашколтә ԥсҭазаараҿы еснагь аԥхьагылара иман. Иҩызцәа дыргәаладыршәоит аиҳаби аиҵби здыруаз иаҳасаб ала. Цәаҩала иара дуаҩ ҭынчын, аха убри аан иарбан усзаалакгьы даԥхьагылон. Ашкол аҟынгьы даарылукаауа даҟан иара. Нас ашкол аҟны аамҭақәа ус, асовет мчра анаҟаз, егьи џьара вечерқәак еиҿаҳкаауама, ҟаҳҵома, егьиуама, иара аԥхьагылара иман абри аиҿкаара, убысҟангьы аиҿкаарақәа ҟаиҵон, урысшәала уҳәозар, алидерство. Ашкол ҳалагеит, аибашьрагьы аҭоурых ус зегьы, нас ара аҷкәынцәа ирҳәеит. Абри аибашьра ашьҭахь иара нас уа Гал даанхеит, убра ҳамнеи нахыс ҩымз-хымз нас ҳаҟан, уи нахыс иара уа аусура даанхеит. Иуаҩышьа убыс даҟан абри аҷкәын, иахьа узиднагалаз аус, ҳусқәак иаҳаӡбоз, Гал ҳамцаӡакәан, аҭел ҳаизасны, Роберт, абри аус шәара шәзысҭаху иара са соуп, аратәи ус исыӡбоит. Баагәар еиԥш ҳиқәгәыӷуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Роберт Џьиба 22 шықәса ихыҵуан. Иара иԥхьхәыцрак ҟамҵакәа, аибашьра актәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылеит. Деибашьуан Ӷәадатәи абаталион аилазаараҿы. Ихы рылаирхәхьан Мрагыларатәи афронт аҿы аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа маҷымкәа. Сентиабр мза 93 шықәса рзын Аӡҩыбжьа, Кәыдры ахықә, Кәыдры иаҳкыз оборона уашәшәырахеит. Цхьынҵҟар ҵаҟа ҳгылан, Лабреи Цхьынҵҟари рыбжьара амшын аганахь. Убрантәи ҳақәган ҳааргеит Џьгьардаа, Аӡҩыбжьа оборона акразы ҳәа. Аихамҩа, Кәыдры ацҳа инаркны аихамҩа, уахьхьи Кындыӷынӡа нас оборона ыҟан. Убра ҳа иҳақәшәеит Џьгьарда, аихамҩа уцны алада уахьцо, мышкагьы агымкәаны обстрел цон ҳазланеиз, нас амҩахәасҭақәа, окопқәа уамак ыҟамызт, хыхьчара ҳалагеит раԥхьаз. Ианеиқәтәа ахысрақәа, аӡәи-аӡәи ҳаибадырыр акәын, ҳганахь игылоу, алада игылоу, аҩада игылоу. Нас фамилиа ҳаҿиҭит, ус ирыманы, нас Ӷәадатәи абри аҿар еидкылан измаз, Роберт дызлаз агәыԥ, абаталион агәыԥ. Ас ҳара ҳа ҳауп, егьиуп ҳҳәан, ҳаибадырит. Ус ҳшыԥшыз, аԥхьаҟа ҭырас ран, нас аихамҩа анаҩс бнаран ҭырас ран, аҭырасқәа ҵысит. Ара иаауазар ҟалап шьҭа, нас аҭынчрахеит, аха аҭынчра ашьҭахь, обстрел ашьҭахьгьы апехота дәықәлозар акәхап ҳҳәан, ҳаҽҳархиеит. Ҷкәынак ус иҳәоит: Роберт, уара аҷкәынцәа абрахь аԥхьаҟа ицаны иҟан, иҟоу гәарҭоит, шәымхысаап, иҟоу зны иаҳбап рҳәан. Ҳа ҳаангылт. Ҳаԥшын ус, Роберт аҷкәынцәа ицны дааит, аҷкәынцәа ицны дааит, ҳаԥхьаҟа акгьы ыҟаӡам, ҳаԥхьаҟа зегь цқьароуп, инхо аӡәгьы џьык нымхаӡар уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам, зегьы цқьоуп, уаҩытәыҩса дыҟаӡам ҳәа ус ажәабжь ҳзааигеит. Нас убри аара дқәыԥшын, иара убри аара дхәыҷын, нас изхысҳәаауаз аҭырас ҳәа, аҭырас ла дахьылалаз дахыҳәҳәаны дубаӡомызт. Аибашьра анцоз аамҭазы Роберт Џьиба напхгара аиҭон абаталион авзводқәа руак. Ицеибашьуаз ирҳәоит иара еснагь аибашьцәа дышрыхӡыӡаауаз, ажәыларақәа аныҟаз еснагь раԥхьа дышгылаз. Ҳара актәи аполк ахԥатәи абаталион агәыԥ Аԥсны аибашьцәа ҩ-ротак ҳаман. Аҩбатәи аротаҿ авзвод Полундра ҳәа еиҿаҳкааит, еиҿызкааз Роберт иоуп. Бжьҩык ҳаан. Аибашьра зегь командирс иҳамаз иара иакәын. Иара 22 шықәса ихыҵуан, еицыз, ианаҳаӡба агәыԥ абас еиҿаҳкаап ҳәа, ҳәарада, ҳазегьы еицҿакны иаҳҳәеит, Роберт, нас, Роберт еиӷьу аӡәгьы даҳзалхӡом, уара уҳамазароуп командирс ҳәа. Роберт ихымҩаԥгашьа аибашьраҿы даара ицәгьоуп аҳәара, хәыҷык гәыбӷан сышәымҭан, хәыҷык сажәақәа еиқәымшәозар, даара гәалсра дуны иҳадаҳкылеит дзықәшәаз, ихьыз. Аибашьраан џьара дырцхыраар иҭахума, џьара ицатәума, Роберт иеибашьцәа џьара шәца ҳәа џьаргьы ҳаимышьҭӡеит, ҳаԥхьа дгылан, Кәтол ицатәызма, Лаба ицатәызма, ҵаҟа илбаатәызма, Лашькьындар ицатәызма, џьара ихагьежьны иҟамҵаӡакәан, ихы мшаҭаӡакәан, иашьцәа еиҵбацәа реиԥш убыс дҳахӡыӡаауан. Иашьцәа реиԥш акәым, иашаны иуҳәар ауеит, ихәыҷқәа реиԥш убыс дҳахӡыӡаауан. Ила ҳаҵамшәар ҽнак аӡәы џьара аибашьра адәаҟын аӡәы илаԥш ҳаҵамшәар, абри дабацеи, Иура дабацеи, абри дабацеи, абри дабаҟоу, ҳазегь ҳанибалак, нас ихы-иҿы ааихаччон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Роберт аусура далагеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра Галтәи аинспекциаҿы. Убри аан аибашьра ашьҭахьтәи аидысларақәа зегьы дрылахәын. Напхгаҩыс даман арезервтә гәыԥ. 15 шықәса инарзынаԥшуа иҵуеит иара ари аинспекциа анапхгара аиҭоижьҭеи. Аус ицызуаз Роберт Џьиба дыргәаладыршәоит аҭакԥхықәра ду еснагь иаазырԥшуаз усзуҩык иаҳасаб ала аминистрра анапхгара адҵақәа зегьы ишахәҭаз рынагӡара еснагь дақәшәон. Ҳаҩыза бзиа иаамҭамкәа иԥсҭазаара иалҵра ҳара зегь ҳзы цәыӡ дууп, рҳәоит Роберт аус ицызуаз. Ипрофессионалтә дыррақәа инарҷыданы раԥхьа иргылан иаԥсуареи иуаҩреи. Ишдыру еиԥш, Гал араион иҷыдоу раионуп. Азакәан ақьаад иануп, аха азакәан ауаа рызнагашьа, насгьы иара изеицәааӡари, Аԥсны ишатәугьы рзеиҭаҳәо, убри зегьы-зегьы адипломатиара аарԥшны изхысҳәаауа, ламысла, патула аусура дақәшәан ишьақәиргылеит. Иусура аҟнытәгьы уа Гал араион аҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы жәдыруеит, дрылахәын. Иусура ианаҩсаны иааирԥшуан адисциплина ӷәӷәа. Абри, нас, ауаҩра аҟан зегьы ыҟоуп, зны дагымхар ауам, зны заа дымцар ауам, Галантәи аҭел дамыскәа, сааҭк аума, ҩ-сааҭк аума сагхоит ҳәа мҳәакәа, ахаан иҟаимҵацызт, уара сыхәмарны иасҳәон, уара Гал уара уҟоуп, ҳара Аҟәа ҳауп, ӡәыр уибома уцар ҳәа, мамоу, схы исзаҭәашьом, ԥхашьарами ҳәа, изхысҳәаара иԥсуареи иуаҩреи раԥхьа иргыланы, абас абри иабзоураны иахьа Гал араион иҳамоу, еиҵахарада иааиуа араион шьақәыргыланы, убра дарӷьажәҩан, убрагь дрывагылан, ҳаргьы дҳавагылан. Зыуаҩра ҳаракыз, ауаҩ изааигәаз, зыԥсҭазаара зегьы аԥсадгьыл амаҵ аура иазызкыз аибашьра аветеран дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Корсаиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.